Тайна Хельгаїчі, по частинам. Іч. Ні. Цар. Ці. Го. Іч. Ні. Цар. Ці. Го. Говори. Кидай, Хельгаїч, говори. Тайна Хельгаїчі, по частинам. Іч. Ні. Цар. Ці. Бо. Іч. Ні. Цар. Ці. Бо. Говори. Давай. Сотай тут. Тайна Хельгаїч. Шопте. Окей. На два рахунки повністю. Іч. Ні. Іч. Ні. По частинам. Іч. Ні. Сан. Чи. Го. Іч. Ні. Сан. Чи. Го. Come on. Come on. Come on. Sotteo che cos'è? Sotto e dosa. Tain che dice. A due rachunghe. Skip. Davos. Eich. Ni. Eich. Ni. Come on. Come on. Sì, Se dove, se non...